Widih, lihat adik-adik. Ada mainan ekskavator. Wih, kita lihat ya, lagi ngapain nih ekskavatornya. Wah, seperti mau menuin tanah. Widih. Wow. Widih. Banyak. Wih, sudah selesai. Angkut tanahnya ke dalam mobil. Kita lanjut jalan ya adik-adik. Wih, mari kita turunkan tanahnya. Yuk kita balik lagi. Angkut tanah lagi ya adik-adik. Kita lanjut lagi ya, angkut tanahnya. Wih, sudah selesai angkut tanah ke dalam mobilnya. Kita lanjut jalan ya. Yuk kita turunkan bersama-sama tanahnya. Yuk adik-adik, kita lanjut naikin ekskavator ini ke dalam mobil karena sudah selesai. Widih, lihat adik-adik, banyak sekali mainan mobilan. Widih, ini mobil dump truck buat muat pasir dan material ya adik-adik. Wih, kita kumpulin di sini ya. Kita lihat ya, ada mainan mobilan apa di sini. Wih, ada mobil molen buat bawa adonan semen adik-adik. Wih, kita kumpulin ya ke depan. Wih, kita lanjut lagi. Wih, ini mobil tangki Pertamina buat bawa minyak. Wih, kita kumpulin di sini ya. Good job. Nah, lanjut lagi ya. Wih, ini mobil Tayo warna merah. Kita kumpulin di depan ya adik-adik. Wih, ini mobilnya, mobil derek buat ngangkut mobil rusak. Wih, kita kumpulin di depan ya adik-adik. Ini mobil yang terakhir, mobil monster buat atraksi adik-adik. Kita kumpulin di depan ya. Widih, lihat adik-adik, seperti hewan itu. Wih, kita lihat ya, ada hewan apa aja. Wow, ada hewan kerbau, ada hewan gajah, dan 2 ekor sapi. Dan ini kuda ya, warna coklat. Widih, kita lihat ya, hewan kerbau ini. Wow, ternyata bisa jalan adik-adik. Hewan kerbaunya. Yuk kita angkut ke dalam mobil truk rangkeng yuk adik-adik.
kita tutup ya adik-adik. Mobil truk kerangkengnya. Kita lanjut lagi adik-adik. Lihat hewan gajahnya. Wih, besar sekali gajahnya. Wow, ternyata bisa jalan adik-adik. Hewan gajahnya dan berbunyi adik-adik. Wih, kita masukin ke dalam truk kerangkengnya adik-adik. Kita lanjut lagi ya. Lihat hewan kudanya ini. Wih, kudanya bisa jalan adik-adik. Wih. Kita masukin ke dalam truk kerangkengnya adik-adik. Kita tutup ya mobil truk kerangkengnya warna merah. Kita lanjut lagi ya. Lihat hewan sapi ini. Widih, ternyata hewan sapinya bisa bergerak adik-adik. Kita bawa ke dalam truk kerangkengnya adik-adik. Kita muat. Kita lihat lagi hewan sapi yang satunya. Wow, ternyata bisa jalan adik-adik dan berbunyi. Wih. Kita bawa ya ke dalam truk kerangkeng hewan sapinya. Kita tutup ya adik-adik mobil truk kerangkengnya. Wih, lihat adik-adik. Wih, seperti kumpulan hewan lagi. Wih, kita lihat ya ada hewan apa aja. Wow, ada hewan rusa, hewan domba, hewan ayam jantan, hewan angsa, hewan jerapah adik-adik. Wih, ada hewan badak juga. Kita masukin ke dalam mobil ya, mobil pick up. Hewan-hewan ini. Wih. Wow, kita masukin hewan badak ini adik-adik. Kita masukin lagi hewan jerapahnya yang leher panjang ini. Kita masukin lagi ya hewan domba ini adik-adik. Kita masukin hewan angsa ini. Kita masukin hewan terakhir, hewan ayam jantan. Wih, dilihat adik-adik, ada mobil bawa eskavator adik-adik. Wih, ada truk kerangkeng warna biru bawa hewan kerbau ya adik-adik. Wih, ada truk kerangkeng bawa hewan gajah dan kuda warna coklat. Widih, ada hewan sapi di bawah mobil truk kerangkeng warna putih adik-adik. Widih, ini ada mobil pick up bawa hewan rusa, badak, jerapah, domba, angsa dan hewan ayam jantannya adik-adik.